Second Secondary Classes, Chapter 13, Antiderivatives, all sections A, B, C, D, and E. Objectives of the chapter. 1. Define the antiderivatives of the function. 2. Set up a list of the antiderivatives of usual functions. 3. Prove the linear properties to find the antiderivatives of functions formed as a linear combination of usual functions. Definition. Let f be a continuous function over an interval I. The differentiable function capital F of x over I is called the antiderivative of small f of x if and only if capital derivation of capital f of x equal small f of x. فإذا هاي ال capital بنسميها antiderivative، أو هاي ال capital بنسميها primitive ل small f if and only if its derivative equal small f of x. خلينا نشوف example. Example number 1. Small f of x equal 4x minus 2 and capital F of x equal 2x squared minus 2x plus 5. بكل بساطة شو بنعمل هون؟ بنعمل derivation لهاي، بتطلع معنا مين؟ بتطلع معنا هاي. Derive 2x squared 4x, derive minus 2x minus 2, derive 5 equal to 0. Then capital F prime equals small f of x. As a conclusion, capital F is called the antiderivative of small f. Example number 2. في شوية difference between example number 1 و example number 2، هي بهاي ال c. إذا بنعمل derivation لهاي كمان 4x, derive minus 2x 2, derive c, whatever is c a constant, whatever is c is a constant. For example, c equal 2, its derivative 0. C equal radical 2, its derivative is 0. As a result, capital F prime equals small f of x. Conclusion, capital F is called the antiderivative. 3. F of x equal, as you see it, capital F of x equal, as you see it, derivation x cube over 3, derivation of the power. هاي ال power بتصير coefficient، وشو بناقص من ال power؟ 1. كمان هون هيدي ال power بتصير coefficient، يعني نضربها بهاي 6 بننقص 1، بيطلع هاي هي الجواب. فإذا ال final answer derivation of capital equal small, final result capital F is the antiderivative of small f. Activity number 1. عندي 3 functions small f, capital F, g of x defined as you see. 1. Show that the functions capital F and g are antiderivatives of small f. يعني شو المطلوب برهن؟ مطلوب أعمل derivation لهاي ولهاي يطلع جواب مين؟ Small f of x. 2. Show that f of x minus g of x equal k. بدي برهن difference between equal k, where k is a constant to be determined. يعني أنا بسياق الحل بدي أحدد قيمة مين؟ ال k. Solution of activity 1. Given هاي f of x capital, its derivation f prime of x، قاعدة ال power مش كل مرة بدي أعيدها، بال power بصير coefficient وبنقص 1. هيدي هي ال capital F prime، يعني equal x power 4 minus x cube minus 2x minus 3, which is f of x. Final result, capital F of x شو بنسميها؟ Anti derivative of small f. نفس الطريقة بنعمل derivation لهاي، بتطلع معنا مين كمان؟ هاي. انت اذا بتلاحظ طلع بهاي وبهاي، تأملهم شو الفرق بين هاي وبين هاي؟ هي بس ال constant. هود terms هني common باثنين، الفرق هو هون في 4 وهون في عندي minus half، بس الفرق بال constant. على هيك قايل لك بعدين طرحهم constant. Given g of x, g prime equal g prime of x equal مين هاي؟ F of x. As a result, g is the antiderivative. Now subtract them. هاي ال value لل capital F، هيدي ال value لل capital G. We subtract them, the final answer is k equal 17 over 2. شو لاحظنا من خلال هيدي ال activity؟ انه دايما ال anti derivatives differ by a constant. بال g شو ال constant؟ Minus half. بينما حارجع لورا، بينما بال f شو هو ال constant؟ 4. فاذا هيدي ال f وهيدي ال g اثنيناتهم anti derivative لل small f, but they differ by a constant. هيدي الهدف من هاي ال activity. Now, consequences from activity. هول حكيتهم من شوي. عندنا capital F anti derivative لل small، كل ال anti derivatives بيصير شكلهم capital F of x plus c، واذا عندي two anti derivatives بيصير طرحهم دائما k. هاي هي conclusion او consequences from activity. Definition and notation. في symbol بدنا نتعرف عليه، هاي ال symbol اسمه integral. Integral f of x dx terminology، هيدي تسمية بدنا نصير نعتمدها، equal capital F of x plus c. هاي التسمية حنعتمدها دايما. هاي ال symbol شو اسمه؟ Integral. هاي ال f of x بنقول عنها function to be integrated، كله سوا هيدا بنسميه integral. هلا مش مهم ال form، مهم how does this integral behave، كيف بيتصرف معنا هيدا ال integral. فإذا بس نكتب integral f of x dx equal capital F of x plus c، الفكرة الأساس بتكون ال derivation لهاي ال capital F of x equal small f of x. فإذا هيدي هي terminology integral f of x dx equal. فإذا if and only if derivation of the answer equal function to be integrated، وال c دايما بنسميها ال constant of integration. Derivation لهاي equal هاي. Example: integral 2x dx. ممكن حدا يقول x squared plus 2، أكيد معه حق. لا، derivation لل x squared 2x، derivation لهاي هي هاي. X squared plus 1 كمان true answer، derivation 2x. X squared plus 2، x squared minus 10، x squared plus c, whatever c is a constant. شو ما حطينا محل هاي c، what is the derivation of x squared plus c؟ Just 2x. يعني أي وحدة من هون هي anti derivative لمين؟ لهاي ال function 2x. Activity: complete the following. 1. Integral 1 times dx, it means integral dx. نحن وقت اللي بنكتب dx المقصود شو؟ في coefficient طبيعي يكون 1. طيب، وهاي عم ذكر فيها f of x dx equal، okay. شو بتتوقعوا شباب وصبايا يطلع جواب ال integral؟ طيب، كيف بنفكر؟ بنقول what is a function whose derivative equal to 1؟ لاحظ معي هون derivative لهاي equal مين؟ F of x. هون مين هي ال f of x بالسؤال؟ واحد. What is a function whose derivative equal to 1؟ أكيد أكيد لو أنتم معي بالصفحة تجاوبوني وتقولوا بيطلع الجواب x plus c، derivation ل x plus c equal 1. فإذا derivation ل x plus c بأكد equal 1. فإذا هاي هي جواب ال integral. 2. Integral 2x dx، شو جوابها؟ مين بدي اعمل له derivation هلا ويطلع معي 2x؟ فكروا معي. طبيعي مين بيكون ال answer؟ بيكون x squared plus c. 3. X power 5 dx، مين ال derivation بيعطيني x power 5؟ كمان حيكون الجواب x power 6 over 6. طيب. ليه؟ لأنه ال derivation ل x power 6 over 6 equal x power 5. 4 integral x power n dx. كمان مين الجواب اللي بعمل له derivation بيطلع x power n؟ لازم تعرفوها وبعتقد عرفتوها، هي x n plus 1 over n plus 1 plus c. Why? Since derive this expression equal بننزل ال power coefficient، شو بنقص من ال power؟ 1. طيب بعد ما نقص 1 شو بصير ال power؟ x power n. وهاي وهاي simplify them, the final answer x n plus 1 plus c. يعني بالمختصر هاي جوابها هاي simply لأنه ال derivative لهاي هي مين؟ x power n، وهيدي هي ال proof. Now هذا ال section من أول سنة كيف بنحول how to transform from radicals into rational exponents and vice versa. هيدي القاعدة اللي ذكر فيها على السريع. Nth root of x power m by definition equal to x m divided by n. يعني هيدي ال index اللي هون بتتحول لمين؟ لل denominator، ال power numerator. انت احفظ وحده ال index denominator. Examples عم نذكر x radical x، x radical times radical x، x power 1، x شو ال index؟ اذا بنكتب radical x 2 بتصير x power half. Product of powers, we add the powers as you see، فاذا x 3 over 2. عمليا حولنا من radical ل power. كمان ممكن يعطيني radical وحول ل power. Radical x على هاي بنحولها بهالشكل 2 over 3، نطرح ال powers بيطلع جوابها x minus 1 over 6. وهاي x x minus 2 شو في يحولها إذا طلعت لفوق؟ X power 2. Examples كيف بنحول من ال power ل radicals، كمان نفس الفكرة عم أكد عليها. رجاء قرون منن صعبين أبدا. ليش عم بعملهم لهول؟ لأنه هو بيفيدوني بدرسي لقدام. Now paragraph number 2, properties of integration. Property number 1, integral dx. يلا شباب والصبايا شو بيطلع جوابها؟ من شوي عملناها سوا بال activity. بيطلع جوابها مين؟ X plus c. 2, integral x n dx. هيدي حسميها ال basic property. كل الدرس بيطلع من هاي ال property. طلعت من شوي معنا، شو جوابها؟ جوابها x n plus 1 over n plus 1 plus c. 3, dx x square minus 1 over x plus c. هذه property، كلهم هو properties رح نحفظهم، بس بدي برهنهم، حفرجيكم على ال proof لهم بعد شوي. 6, integral f of x dx. هيدي عم أكد عليها ال definition. 3, dx على radical x 2 radical x. 7, integral of the sum and difference of two functions هي sum and difference of their integrals. 4, integral radical x dx 2 over 3 x radical x. 8, إذا عندي constant بطلعها برات ال integral. Okay، هاي ال integral بنوزعه بحالة الجمع والطرح على الأول function وعلى الثاني. خلينا نبدأ بال proof لمين؟ لل two. Integral dx x squared. أنا لحتى برهن هاي، هيدي دايما هي ال basic property. Okay، في إمكانية حول هيدا ال form dx x squared ل x power n dx؟ أكيد في إمكانية. شو بنعمل؟ بنكتبها dx x squared، يعني هي 1 over x squared. عم بسط الأمور، حنبينها 1 over x squared. طلعها لفوق شو بتصير ال power؟ X minus 2. هلا هاي مين بتشبه؟ طبيعي بتشبه هاي. مين ال n؟ Minus 2. طيب بال answer شو بزيد على ال n؟ واحد. تعال نزيد واحد هون على ال answer، بتصير minus 2 plus 1 minus 2 plus 1 plus c equal x minus 1 minus 1 plus c. دايما حنكتب ال c، بس حل ال integral بنكتب c مرة واحدة. هاي negative exponent غير مسموح نترك الجواب بال negative، مباشرة بحول ال negative لمين؟ ل positive. كيف؟ تنزل هاي بتشرف لهون، بتصير الجواب minus 1 over x plus c. هلا بس تمرق معي هاي بصير بطبقها rule، بصير بحفظهم وبطبقهم. Prove radical x dx 2 over 3x radical x. Focus on، ركز على هيدي ال basic اللي هون. بدك شو بعمل؟ بكل بساطة radical x dx بحولها ل exponent، مين الآن؟ هي half. بال solution شو بزيد على ال n؟ بزيد واحد، هياني زدت واحد، زدنا واحد، هيدي الجواب على 3 على 2، أكيد شو بتطلع لفوق؟ 2 على 3، لأنه هاي قسمي واحد، ال extreme by extreme وال mean by mean. طبيعي 3 على 2 تطلع 2 على 3، ما أحلاها وطالعة فوق كمان 3 على 2، يعني كأني عم أقول 1 على 5 بتساوي 5، أكيد غلط. فإذا بنقلبها 2 على 3، بحول دايما ال powers بحوله ل radicals، radical x cube 2 over 3 x radical x. Solve the integral x5 dx, direct application to this basic property n equal 5 add 1، هيدا ال answer. Integral لها شو بعمل؟ أول شي بوزع ال integral على هاي وعلى هاي، وزعنا على هاي وعلى هاي. كمان في قاعدة علمناكم إياها من شوي، ال constant بنطلعه outside integral، بتصير 3x square dx minus 5x dx. فإذا رجعنا لوين؟ لل basic property، لهاي هي المحور بالدرس، رجعنا لهاي بزيد واحد هون، هاي بزيد واحد، هي واحد أساسا واحد، بزيد لها واحد بتصير 2 على 2، بالأخير بحط c. هيدا هو ال final answer. Integral dx over x cube 1 over x cube x minus 3 dx. هاي مين بتشبه؟ هاي. شو بزيد؟ ال n مين؟ Minus 3 add 1 add 1، نجمع واحد بنجمع واحد، بيطلع معنا هيدا ال solution. ممنوع خلي ال solution بال negative exponent، هاي بتشرف على ال denominator بتصير plus 2. كمان ما حلو تبقى الناقص معي هون، بطلع الناقص لهون انسب من حيث الشكل. هيدي ال application. اذا بتطلع بهيدا ال form، هيدا ال form للوهلة الأولى بتحسه ما بيشبه هيدا ال form، بس بحركة بسيطة شو بعمل؟ بحول هيدا ال form لطبق هيدا ال rule. حنشوف نحن وياكم الأمور سهلة. بوزع ال x على هاي، بوزع ال x على هاي، هاي وهاي carry out بيبقى radical x، هاي dx. هلا بوزع ال integral على أول function وعلى الثاني. هيدي بنكون حافظينها property، هي 2 over 3 ادي x radical x. هلا اذا الطالب مش حافظها باستطاعته بيكتبها x power half، بحولها ل exponent، بيرجع بيطبقها هاي. بس انا اذا استاذ اذا عندي قاعده بحفظها وبطبقها، ليش بدي ضل عيد حالي بالتطبيقات؟ هيدا هو ال final answer. Application number 1. Let a of x equal and b of x as you see. Part 1. A. Solve the integral a of x. B. Determine a of x so that a of 1 equal to 0. Solution of application number 1. A. A of x equal x radical x. شو مفتاح الحل هون؟ بحول هاي لمين؟ ل power. بس حول ل power بنطبق ال basic property، بعتقد الكل حفظها. بزيد واحد، زدنا واحد هون بتصير هاي كمان. برجع بحول ال exponent لمين؟ ل radical. كيف بنتذاكى بال x power 5؟ بنكتبها x squared x squared، بطلع x squared outside. هيدا هو ال final answer. فهذا ال a of x equal as you see it, part B. هون في عندي initial condition، قايل لي ال a of 1 equal to 0. شو معنات ال a of 1 equal to 0؟ يعني إذا حطيت بدل ال x 1 بيطلع الجواب 0. هيها عمل numerical substitution for x by 1 plus c شو equal 0، أعطيك إياها 0، بتحط هون 0. Calculation of c minus 2 over 5, then a of x equal the final answer. هاي أشبه الشيء بال physics، لما بيعطيك سؤال بال physics moving particle بالنسبة ل time t، طبعا هون كله بيكون t بال physics، بيقول لك ال initial velocity at t equal to 0 مثلا، the moving particle is at rest أو the body عفوا is at rest، قلت له at t equal to 0 v equal to 0. أحيانا بيقول لك at t equal to 0 ال velocity equal to meter per second، غير لك ال initial condition، هيدا اسمه initial condition. لو حط a of 1 بشل ال zero، حط بدل ال zero 1، شو بحط هون؟ 1، شو بحط هون؟ 1، بيطلع هون الجواب لا بيتغير، بصير 1 minus 2 over 5 اللي هي 3 over 5. فإذا بس غير ال initial تتغير قيمة ال c. هاي أهمية ال c بكل اللي شرحتهم. يمكن انتم عم تتساءلوا شو قصة هالسي، بكل سؤال بنمرق c. قصة ال c هي هون، كل ما نغير ال initial condition بيطلع معنا c مختلفة عن غيرها. هيدي ال a of x. b of x equal integral x squared minus 2x squared dx. كمان لحولها لل basic شو بعمل؟ بوزع ال x squared على هاي وعلى هاي، وزعناهم هون dx x squared هي rule حافظينها، مش حافظها كمان بيطلع لفوق x power minus 2. بكل الاحوال احفظوا ال formation لترتاحوا وتريحونا بالشغل لقدام. هيدي هي وزعنا ال integral هاي على ال basic هيك بتصير، هاي rule بيطلع الجواب plus c. لاحظ هون ال initial condition قايل لي b of 2 equal minus 1، يعني when we replace x by 2 the value of b of x should be minus 1. Now replace x by 2, 2 power 4 over 4 plus 2 over 2 plus c equal minus 1. After all calculation c equal minus 6, then b of x equal now integral t minus 5 t squared dt. بنوزع ال integral هاي t dt تماما تشبه ال x dx، ركزوا معي شوي، t dt تماما مثل ال x dx. لو كانت x dx شو بيطلع جوابها؟ x squared over 2. طيب اذا كانت t dt شو بيطلع جوابها؟ t squared over 2. يعني اذا كانت محل ال t question mark d question mark بيطلع جوابها question mark squared over 2. ليش نحن بنمرق t؟ t كرمال ال physics، اغلب الاشياء بال physics بال mechanics والطالب عم يشتغل في عنده دايما time، دايما في عنا time. كرمال هيك نحن مضطرين كمان نطعم بعض التطبيقات، نغير من x لمين؟ ل t. ويعطيكم الف عافيه.